Lalpa Nen Chawlhna Tuikamah I chol dun le tong o chian du tak tun trum chu Philippi bung khat chang somni pakhat Keia tan zawng nun hi Krista ani sia thih pawh hlawkna ani tih hi thuma tanin soi masale te ang he Bible chang hi mi zawngin kan hriat ani hial mai the amasa in Philippi le khathon chung chang hi tlemi soi hong photila Philippi le khathon hi kan hriat thawangin pola zia ania edi somruka tanga rukni in kara azia ni in mithiam te chuan an soi pola himman ania lungina khung ani lai me kani hele khathon hi lungina tanga azia kani chutiang chu ania wangin Philippi le khathonin ako tumber chu tuarna kara ringtu te omdan tur ania pola chuan ringtu te chu tuarna le shomna kara po Krista a lom taka turin a fui ani thian du tak he Bible chang hian kalunga tileng venga ke mi chak lo hi min fuya min kara min ti phura min chowa min ti chak fo thin Polan Keia tan zawng nun hi Krista ani sia a hantim mai hi enge omziani chia le soitongin pola hi lungina tang me ka manani thi turin a chung thuan rel don nge an chwa zalen le don ti engma hriat ani lo chuti chunga Polan pathian laka arin omzia apong chuak hi avahan ropuin avahan ngainom tak em pola hian mishing hi Krista ta na anun chawin nun hian omzia anei ti hrechiang hle pola hian anun zong Krista hlan veka azong in pathiana ain ngat vek to ti na ani athil ti le angai dan engkim thunun tu chu Krista ani heta hian ala top mai lo pola hian nun hi Krista ani ati zo che a thi po hlawkna a han ti phei hi chu pola tan khovela hian lo tur pakhat ma om to lo gandam chunga mishingin kan hlau ber chu thi ani chu thi na meu po hlawkna tia a chal to si chuan pathian tan hian nun hi lom manania thi phei chu loman thale zwal ania atan khovela hian lungkham tur le hlau tur pakhat ma om ve to lo achan chu a thi point mai chan nge ya pathian a mutonga chuta chuan a cheng kum khwa to don ani ma se pola hian thi chu a man mo rum ti na ani chuang lawa chang somni pani na kan chiar thlak po in thia iswa ne na chol ha dam diai to chu a chak hle na in chanchin tha shil trulin ala she boxi engpo ni se pola anga mishing in kan hlau ber thi na hlau lawa om idu chuan inun chu Krista lo ni vero se ring tu tam takin kan du da ne lang chu Keia tan zawng nun hi keima ani si a thi na po hlawkna ni ve tho se ka ti hi nin ka ria nuna Krista nei lo te tan thi hi hlawkna ani ve theilowa chan le zual na ani zokang chian du tak pola hi chu amishin na athi veka ama iswa anung to chuta chau chuan ani ringtu nun hian avor to palo thlen thin ni pathian chuan kan nuna kan mission na kan ngai dan te kan du dan te kan chak zawng te kan thatsiat na te hi athu manga kan ral zela athu le ama chaulan sar tira tum thin chuta chau chuan mishing hi pola angin eng hlawna le mang anna lungai na hreom mai na ti boy thei to lawang ti boy hnekin hlawkna vek ani to zokang voina kan boy na tam zok le kan harsat na tam zok hi chu khovel kan la mangai em wang chau ani kan mission na hi ala thilo ema pathian thu hi azong zongin kan nuna ala thok theilo alom
Thian du tak ithin lunga avaya pathian mun ikian ngamani phot chuan pola nun ang hi itan po da ina omasin kan mangai kalta te kan ngaya kan lungleng thin hi thil ti om lo ani lo ma se chu chuan natna lungai na le mang anna min pe kreng chuan a fel to lovani heng zong hi aru langa soi chuan khovel kan la thak hlel wang le kan machine na alalen em wang chawa lo la thlengani ithin lung zong lalpa ne na pero inun chu Krista ni sela anin ishing nun aniam lai berina chokang che nun zong Krista ne na pek ti hi thil dangani lo pathian thu chu inun dan ingai dan isoi du zong le iti du zong thunun tir ve kang che katong trai sak tong che o lalpa du tak min mangai tu itana mi shat kho kheng tir ko polan tan ina ha tan me klaya Keia tan zong nun hi Krista ani sia thi po hlawkna ni alo ti hi avaro pui tak em lalpa he nun hi ke ni puin kan ot vea khovel lunga ina le mang an na chunga len ve del he kan cha kani ma se lalpa chu kan nun hi Krista ni tingam te chunga chaw a om se lalpa ngai thlamek tu le ke nge po hian kan nun dan kan en le ta kan nun hi Krista ani ti ngam lo trum kan wanga tak em min ngai damang che lalpa kan nun zong hi pola ang hian in hena hlan kan duwa ati dan ero kan thiam lo tharau thiang hlim khongain kan du na hilo riala nangin min tran puyang che lalpa ngai thamek tu in tu na du thlan na siam me khi lo riat puila itan rim tuya lo changmol ro se Iswa Krista mingin kadilat se amen thian du tak pathianin malsom chero se pathian thu ka cher sak to don che a tui devin imudon ania mutui mangthale pathian thui lo ngai thlang o Philippi bung khat bolale Timothea Krista iswa boy te chuan Krista iswa amithiang lim Philippi khwa zong te nena ko ran ho tu te le rongbol tu te nena nen pathian kan pa le lalpa iswa Krista nena ta khongai na le remna in nena umro se nimha sabera tangkhan tun thleng in chanchin tha puan darna in telve thina wangin kashiat chu apiang cheu in pathian nena lom thu ka shil thin nangma ni zong ka tong trai sakna cheu apianga lim takadil fovin nangma ni thil tha ti tran tu khan Iswa Kristani thlengin ati fam kim zeldon chu ngei chu karing tlat sia nangma ni zong lama chutiang ril ruput chu Keia tan chuan om reng ani ka thin lunga ka von chewa wangin ka kolbun na te chanchin thathiam na thu ka soina ale ka ti nge na te po in za in khongai na chu mi trom pui tu te ni sia Krista iswa leinat na chuan in zawa in ka ngai zia mai chu chu pathian mi shiat pui tu ania sin le tin in manga ina in shiat fam kim na le beng wa na tin reng anga le zual nan ka tong trai thin chuti chuan pathian ro pui na le fak na tura Iswa Krista zara fel nara om chuan lo khatin Krista ni tan chuan atak tak le soisel bo in ni theina turin thil thabik te chu thain ti theyang tin unaw te o ka chunga thil lo thleng te kha chanchin tha ti darna tur alo ni ta hlo zok ti in shiat ka do ni chuti chuan ka kolbun na te hi praetorian sipai pol zong zinga le midang zong ne na chuan Krista awang ani ti alang chuak ta
lalpa unaw tamzok te po chuan ka kolbun te awanga lo ring tlatin hlau lavin pathian thoshil konga an huaina sale zwalani then khat chuan I sik na le elrel na awangin Krista thu chu an shil thunga a then ro chuan rilu thatak puin an shil thina chung te chuan chanchin tha tan turin pathianin na mi pe ani ti hria in mangai na awangin an shil thin mi then khat zongin an ti tak tak lo elrel na awang chawin kol kabun chung changa hian lungai na mi bel cha sak tur atian ni enge apoina aderine mo atakine mo Krista thu chu sil ani tareng renga chu chuan mitilom thove ani kalom zelang chu in mi tong trai sakna awang le Iswa Krista tharau mi pek awangin ka chandam na along ni don ti ka thesia enga ma ti mual phovin ko om don lava huai taka ko om pangai ang phovin tuna po nun na wangin emo thi na wangin emo kataksa Krista choi moin om zok don ti ka be seina le ka chak na ang zel hian Keia tan zong nun hi Krista ani sia thi po hlawkna ni nima sela ti sa nun hi ka chan ni sela chu ka na thora ni ang sela chuti chuan a enge ka than zok don zong ka thelo alai laklo a hian angai na shelovin ko om mai ani kal choa Krista nen om chak na kanei awangin chu a thazok em si a nima sela nangma ni awangin ti sa omrang hi atul zok ani tin chu karin tlata wangin kom reng don ti ka hria ani rina chuan I lo than len na turin in za hne kom reng don ti ka hria chuti chuan in hne na kom le don awangin in mi chuan na chu Krista Iswa a anasat le zwal theina turin eng po ni sela inom dan chu Krista chanchin tha nen in moi phot ro se chuti chuan nangma ni ron kan cheuma ila in hne na omlo ma ila tharau mun khata ding hetin rilru mun khata chanchin tharin na thu tran na beitlangin do tu te eng konga ma hlaulavin inom ti in chanchin ka she theyang chu an ma ni tan boral tur an ni hriat tir na fia takani nang ni tan ero chuan chandam tur in ni hriat tir na fia takani zoke chu po chu pathian lakamiani Krista awang ama in rin chau ni lovin ama awang in tuar po phalani si a indona keimain mu thin tuna po keima a ti in hriat chumi ngei chu in nei ve tak hi Philippi bung ni Krista in ngai tlom na le aro puina chuti chuan Krista tan puina reng te mangai thamwan na reng te tharau pol na reng te leinat na le khongai na reng te chuan ril hun khata omin mangai na mun khat nein in thurwala ril hun khata omin kalom na difam kimro u elrele in ngai hluta wanga eng ma tilavin mitinin in ngai tlom takin mani ain midang thazo ka ruat the oro se mani ta mai en lavin midang ta po en the zok ro heril ru Krista Iswa po ombokha nangma nia omro se ani zongin pathian anga oma pathian tluka chu thil thak le theya ruat lova mishing te anga lo piangin boy anga in siama ama le ama a in titlom ta zoka tin mishing anga lo omin in ngai tloma thi khophia la thu zo min na lo om ta a crossa thi na nge chu chumi wang chuan Iswa mingin mitin vana mi te le mi te le noya mi te nen
an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin Isua Krista chu lalani ti in leitin re ina puan nan pathian in ani chu nasatakin a choi moi ve ta thunga ming zong zonga ming chung nung ber chu apeta a chuti chuan ka du tak te u thu in zom fo ang khan ka chawa thok lovin tu na ka lo hlan hian thok zok ma in lau le khur chungin nangma ni chandam na thok chuak ro u ama lom zong atana ti tum tur le be tura nangma ni thok tu chu pathian ani si a chuan beng tla lo le ti mo te zinga swal nei lo le nun tlang pathian fa soisel bu te in ni theina turin phun noi na le in hnial na te om lovin engkim ti ro u chung ho zinga chuan nun na thu hlanin khovela hian ti eng tu angin in lang thin chuti chuan a thlona tlan kani lawa a thlona thokrim kani hek lo awangin Kristania chuan tur kani theang ani in rin in thoi na le rong bol na chunga chuan le buakin omdon ma ila kalo mani in za in kalom pui boka cheu chutiang bokin nang ni po lom ulangin milom pui vero u nema sela in chan chin ka riata ka thlamuan ve theina turin reilote china timothe he in ne na ron tir lalpai suwa chuan ka be se ani hetiang ril rupu in omzia ti tak zetangai to asak tu tur cheu tu ma kane silo anza in iswa Krista tan zong lavin ma ni tan an zong si thin ni ma sela ani hitsu fia aom to zia in shia fa ina parong abolangin chanchin thati dar konga rong mi bol pui thin kha chuti chuan ka chanchin tur ka hriat vele ani hiron tir nga lila ka ti ani ni ma sela ke ma ngei po reilote china local lalpa chuan ke in ring tlatani ni ma sela Epaphroditta ka unaw pa kana thopui ka sipai pui le intir ko ka thil tlak chama mi chom dol tu hi in hne ron tir tolin ka sia ani chuan in zaina ngai em si chewa anati in lo thria ta wangin na satakin alungai boka thi chonga na zong ani ngei taka nima sela pathianin ani chuak khongaya tinani chang ni lovin lungai chunga lungai le zwalna kanei lo nan ke mi khongai ani form boke chuti chuan ani hin mu le huna in lom theina tur le ke ka lungaya thahnem theina turin karon tir man mo devani chuti chuan ani hilim takin lalpa chuan lo lom ulangin hetiang mi hi ngai hluro u in mi chom dol na tlin bak chu chun zom nan thi don lava bein Krista na thona awangin thi chongin alo om ta si a Philippi bung thum thiam chan na dik ato bera chuan ka unaw te u lalpa lom ro u thupa ngai te in hne na ziak non le hi Keia tan zong nin om ani love nang ni ta na sot boxi a ui laka te chuan film khur lo u thil thalo te tu te laka chuan film khur ro u in ngai sa ho laka chuan film khur ro u keini pathian tharau zara pathian biale Krista iswa chuang le ti sachunga rin reng hat lo tu te hi sertan ho kan ni zok si a du pheila keipo ti sachunga rin na ngat thei kan ya sin midang reng in ti sachunga rin na nga chan ya anin ruat chuan kei ka in ruat le zwalani niriat nia sertan Israel thami Benjamin chiami Hebrai te laka Hebrai piang kania dan lama chuan Farisai kania thanem ngai lama chuan ko ran ho te do da tu kania
dan thowa filna lama chuan soisel bo kani nima sela katana hlawkna tura piang te chu chung chu Krista wangin chana karwata ni ani tak me umai kalalpa Krista iswar riat na ro pui bik zia awangin thil engkim po chana karwata ni ama wangin thil zong zong ka chan taveka chung chu nom ne ale kangaya Krista ka mu theina tur le ma ni filna dana filna chu nei lovin Krista rin awanga filna rin awanga pathian laka filna chu nei zokin ama kaloni theina turin athina an puya thi in ama nen athole na thil ti theina nen atuar na te trom puina nen ka hriat theinan mi thi zinga ta thole na chu ka chang thei ra ma na ti in muto reng in ti kanilawa fam kim to reng in ti po kan heklo Krista mi man chan chu ka man theida lo mo ti in aumin ka zo kani unaw te u mana ka in ngai lo ama ero chu he thil pakhat hi ka ti thin nunglama thil om te chu thei ngila malama thil om te chu banin Krista iswa pathian chunglam ko chan lo man muturin tiam chin lam chu ka pan tral ani chuti chuan puitlinga piang chu tiang ril rupui ni omang u din eng konga po ril rudang lampu in lo ni chuan chu po chu pathian in la sha tirang chu eng po ni sela kan thlen china tang khan mai son ze lang u naw te u ka om dan zir tu te lo ni hlom ro u tin en ton tur ke ni min ne ya chumi yang zel om te chu en thara u mitam takan kala chumi te chu Krista cross mel ma ni te an chan chin ka ril fo che u kha tuna po trap chungin ka ril cheu hi chung ho top na chu boral na ni an pathian chu an pumani an ro puina po chu an mual phona ni khovel thilan du thin ani keini zong van khwale tuikan ni sia van atanga min chandam tu lali swa Krista local tur chu ngak lel takin kan thir ni ani chuan atho in ingkem po ama thu tuin om tir the chumi tho ziang zelin kan tlom lai taksa hi ama taksaro puyang om turin asiam thale ang Philippi bungli chuwangin ka unaw du tak le ngai tak kalom na le kalal lukhum te u chutiang chuan lalpa ding hetla toro u kadu tak te u lalpa chuan ril ruhmun khat pu turin ewodi kangena sun tuki po kangen bokani ani nang po ka ngong kolba pui tak tak ka som bokache khang mei chia te khatan puiro chanchin tha chuan mi be pui si thin klemen anen ka tho pui dang nun na bua ming chuang tenen khan lalpa chuan lom fo ro u ka tile pek thinang lom ro u indo the zia mi zong riat ni ro se lalpa chuan na ye enga ma mang ang su eng kima tong trai le dilin lom tho hril tel zelin indu na te chu pathian hena hriat tirin om zawk ro se ti chuan pathian thlamwan na rilru reng a hriat sen lo khan in thin lung le in ngai to na te chu Krista I swat chuan a ven sakang cheu ato bera chuan unaw te u adika piang te azaoma piang te afela piang te athiang lima piang te adu omma piang te athang moe piang te chat na reng oma fak na reng om phot chuan chung chu ngai ven ro in thil zir te in thil pom te in thil hriat te keima in thil hmu te po kha khang ang khan ti thinang cheu ti chuan
thlamua na pathian chuan na ompuyang cheu nima sela in mi ngai sakna tun nuai ron ti thar le tak awang hian lalpa chuan kalom hle ani chutiang kong chu ngai to khazong in ngai to te mewa rem chang ro chu in mulo mai ani katlak cham thu soizong kanilove keizong eng ang puin om maila lung oizel ka ching to sia tlom taka omdan ka thiama hausa omdan po ka thiam boka thil tin re nga le thil zong zonga taile ril tram omdan hausa le tlacham omdan thuruk chu ka chuak to miti chak tuwa chuan engkim ka ti theiani nima sela kamang an na ti hian milo mang an pui hi in ti tha e tin nang ni Philippia mi te u chanchin thathen ti laya Macedonia ramatanga laka kal chwa lai khan nang ni chau lo chuan ko ran pol pakhat mai thil pek le don konga chuan mitran pui lo ti nang ni ngein sheboka Thessalonica khwa ko omlai po khan katlak chamna phuruk torin voi khat chang nilovin voi ni lai ron thon kha thil pek chu zong kanilova ra nangma ni lama pung tur chu zong kani zoke nima sela engkim kaneya kanga ani Epaphroditus ko ta in thil mi thon te chu kalo muwa ka phoi suita chung chu englo rim tuirim in thoi na chan tlak pathian lom zong ani tin ka pathian chuan Krista isua aro puina nga ze ang zelin in tlak chamna tin reng po phuruk sakang cheu tin kan pathian le kan pa hne na chuan chato anin ro puina chu omro se amen